Noj qab nyob zoo tag nrho rau cov niam cov txiv cov kwv tij phooj ywg cov nkauj cov muam cov txheeb cov ze txhua leej txhua tus. Zoo siab hnub no rov qab los ntsib nrog rau kuv Tub Vwj dua ib zaug ntxiv thiab. Uas kuj yog hnub xiab ob ntawm peb lub paj tsiab peb caug nyob rau xeev Khuam lawm lauj. Tib pliag ntshis xwb ces twb muab lub niag tsiab peb caug no dhau mus lawm tiag cov phooj ywg sawv daws. Nyob rau xyoo no lawv kuj yog hais tias muaj kev noj tsiab peb caug txawv kawg nkaus, thaum hais mas hais tias noj rau vas thib 26. Tab sis ua mus ua los ces lawv kuj hais tias tsam ib ntsis peb Hmoob lub paj tsiab peb caug ho los tsoo nrog rau hnub vas xaj los yog hais tias hnub muaj yeej hauv peb lub teb chaws Los Tsuas lawv yuav ua npus nyob rau hnub vas thib 2 lub 12 hlis no thiab. No ces lawv thiaj li muab peb lub niag paj tsiab peb caug no noj ua ntej puag thaum hnub vas thib 23 tuaj lawm kom txog rau hnub vas thib 28 kom tag. Rau qhov ntawd ces kuj ho yuav pib rau lub npus vas xaj los yog vas thib 2 lub 12 hlis no. Ces yog li nyob rau puag vas thib 23 ntawd los ces lawv yeej muaj kev tso nyuj tso twm sib nraus thiab kuj ho mus pov pob ua dog ua dig ces los txog rau hnub xiab ib xiab ob no mam li muaj neeg coob tsem tsawv xwb. Zoo nkaus lub niag tsiab peb caug xyoo no nyob rau xeev Khuam ces noj rov qab rov qees tsis hnov lom zem li na. Es cov phooj ywg sawv daws uas cov nej npaj siab los txawv teb chaws los yog los kev deb los yuav los mus koom rau peb Hmoob lub tsiab peb caug xeev Khuam, es tej zaum nej kuj ho los tsis ncav no los nej kuj ho txhob me siab thiab, tej zaum tim tshav loj los yog hais tias tshav pob loj mas tej zaum los yuav muab xaus rau hnub vas thib 28 lawm. Tab sis nyob rau Phoos Xab Vam mas lawv kuj yuav los pov pob rau hauv xoom Phu Kham lauj, nyob rau cov zos me lauj no mas tseem lom zem tshaj nyob rau tid thiab. Es caw cov phooj ywg sawv daws nej ho tias tseem yuav npaj siab los los yog hais tias kuj ho los rau lub sij hawm no tab sis tsis ncav no los kav tsij ho los koom thiab los noj tsiab peb caug thiab yom. Nyob rau hnub no kuv Tub Vwj yuav muab ib zaj dab neeg tham tau yam khib khib siab tuaj ntawm ib tug phooj ywg coj los tham pub rau sawv daws tau mloog laug lub caij lub nyoog dua ib zaug ntxiv thiab yom. Mas nyob rau zaj ntawm no tus phooj ywg no nws kuj sau tuaj hais tias, qhov tseeb tiag ntawm kuv thiab kuv poj niam wb mas wb tsis tau yog nkauj koom zej nraug koom zos los yog hais tias wb tsis tau yog nkauj nraug uas yuav sib tham ntev ntev, es yuav ua nkauj ua nraug los tau ntau lub hli ntau lub xyoo wb mam li sib yuav zoo ib yam li luag lwm lwm khub os. Mas tiag tiag ntawm kuv tus kheej kuv kuj yug los rau ib tsev neeg uas peb kuj noj nyog nyob nyog xwm teb xwm chaw xwb, yeej tsis muaj muaj los yog hais tias kuj ho yuav tsis txom txom nyem thiab. Nyob rau lub sij hawm thaum kuv tag nyob rau hoob 11, ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj tau xa kuv mus kawm ntawv nyob rau qib siab rau nram Vias Cas. Tiag tiag ces kuv yeej yog ib tug neeg uas rau rau siab kawm ntawv thiab nyiam nyiam kawm ntawv puag thaum pib los. Tsuas yog yus tsis yog ib tug neeg uas kawm ntawv keej keej xwb, kuv yeej yog ib tug uas siv nyog los yog hais tias kawm tau thaj maj das xwb. Mas nyob rau peb xab mais ntawd lub sij hawm thaum kawm ntawv mas kuv cov phooj ywg peb mas peb tsis tshua tham hluas nkauj pes tsawg, peb tsuas yog rau siab ntso rau txoj kev kawm xwb. Ces yus mas yeej txawj txawj nyiam hluas nkauj lawm ntag, tab sis yus kuj ho yeej tsis tau tham ib tug twg los ua yus tus li. Ib qho ntxiv los yus kuj yog ib tug niag neeg uas muaj ntsis taj tsawv thiab tham hluas nkauj los tsis txawj tham, ces tsuas yog rau siab ntso rau txoj niag kev kawm xwb. Tom qab thaum uas kuv kawm tag nyob rau high school los yog hais tias mas thab nyoom tos pais ntawd ces kuv txawm mus kawm txuas ntxiv nyob rau nram Vias Cas. Lub caij nyoog no los yus yeej tsis xav txog hais tias yuav tham hluas nkauj li, xav hais tias rau rau siab kawm ntawv, es thiaj li yuav pauj tau tej niam tej txiv txoj kev khwv iab khwv daw xa yus tuaj mus kawm txawj kawm ntse xwb. Ces hluas nkauj mas coob coob tag zog, peb mus kawm ntawv mas hluas nkauj thiab hluas nraug yeej sib nphoo pes ntxua. Los yus xav hais tias yog yus tham hluas nkauj lawm ces yuav kawm tsis tau ntawv no ces kuv yeej tsis tham hluas nkauj li na. Ces kuv twb kawm kawm los txog rau xyoo thib plaub uas xyoo no kuj yog xyoo kawg lawm. Ces lub niag caij ntawd kuj yog lub niag tsiab peb caug li tam sim no thiab. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd tau hu xov tooj rau kuv hais tias kom kuv los noj tsiab peb caug, es noj peb caug tag mam li rov qab mus kawm ntawv no ces kuv thiab kuv cov phooj ywg peb kuj los ob peb tug rov qab los vaj los tsev. Ces peb txawm rov qab los txog rau pem tsev pem no lauj. Nyob rau thaum ntawd mas kuv yeej muaj ob peb tug phooj ywg los yog ob peb tug kwv tij kwv npawg uas peb yeej nyob koom zej koom zos. Lawv yeej nyiam nyiam tham hluas nkauj rau ub rau no thiab, ces rov qab los sib ntsib sib pom ces lawv txawm sib yaum hais tias kom peb mus pov pob rau ib lub zos uas caij lus cav ntawm peb zos mus thaj tsam 20 nas this thiab. Rau qhov tias lub zos ntawm no mas yog ib lub zos hluas nkauj nyob coob coob thiab tsis tas li ntawd los no lawv cov hluas nkauj mas lawv yeej tham tham nyob rau tod lawm no. Ces yog li kuv txawm nrog kuv cov niag npawg ntawd mus, thaum peb mus txog rau tom lawv zos tau ces lawv lub zos mas loj loj tas zog. Muaj ib tug nyuag kwj ha dej ntws nruab nrab ces sab zos tid mas yog sab zos loj, ho sab tim no no ces yog sab zos tsawg nyob rau tim no. Ces kuv ob niag npawg ntawd nkawd ob tug hluas nkauj mas nyob rau sab zos tsawg tim no. Ces lawv cov ntxhais kuj tuaj mus pov pob coob coob muaj ob peb tug thiab, tab sis mas zoo nkaus lub zos tim no ces tsawg zog me ntsis cov ntxhais los Yeej hais ncaj ncaj hais tias yeej muaj coob kawg tab sis cov kuv nyiam no ces ho txawm tsis tshua muaj. Ces kuv ob niag npawg ntawd txawm mus pov pob rau nkawd ob tug hluas nkauj lauj, tshuav kuv thiab ib tug npawg uas wb yog ob tug neeg mus tshiab. Ces wb txawm hais rau nkawd tias, neb ob niag hluas nkauj nyob tim no lawm ces neb pov pob tso, ces wb mus rau sab zos loj tid seb puas muaj hluas nkauj, wb mus yos hluas nkauj ua si thiab mus pov pob rau cov ntxhais tid ib pliag wb mam los. Los li cas no ces peb mam mus tsev. Ces txawm muab sib tham ntawd ces ua li los ua li. Ces wb txawm hla qhov ntawd rau sab tid, mus txog rau tid ces lawv lub zos tid mas zos loj tiag lauj. Cov ntxhais txawm tuaj mus pov pob mas coob tsis coob los zes tsis los zes lauj, hluas nraug mas tsheej niag phiaj. Tab sis peb niag mus txog lig tsawv ces no hluas nkauj ib txhia lawv kuj ho muaj hluas nraug pov pob rau lawv tag lawm os. Ces kuv thiab kuv niag npawg ntawd wb txawm mus ncig ncig ces ua cas tseem tab tom muaj ob tug hluas nkauj uas kwv kaus yeev tuaj txog rau ntawd twb tseem tsis tau tau mus sawv pov pob. Ces wb txawm tias, ob niag hluas nkauj ntawd zoo nkauj tseem tsawv thiab, wb sim mus nug nkawd seb nkawd puas muaj hluas nraug, yog hais tias tsis muaj no ces wb mus nrog nkawd thov pov pob xwb mas yom. Ces txawm tias ua li los ua li, ces wb txawm mus nug ob niag hluas nkauj ntawd ces nkawd kuj hais tias nkawd kuj tsis muaj hluas nraug thiab, pov tau kawg no na. Ces peb txawm mus sawv ua phiaj kiag ntawd pov pob. Kuv niag phooj ywg wb txawm nrog ob niag hluas nkauj no tham tham thiab nug nug npe nug xeem tag. Ces peb txawm sib qhia sib qhia npe tag ces ob niag hluas nkauj ntawd txawm nug wb hais tias wb tuaj lub zos twg tuaj. Ces kuv txawm teb hais tias wb tuaj lub zos ntawm no tuaj, txawm hais peb lub niag zos niag npe tag rau ces muaj ib tug txawm hais rau kuv tias, nej cov niag hluas nraug nyob rau lub zos ntawm nej ko twb ib co niag hluas nraug txawj txawj dag thiab siab coob coob tas zog xwb. Yog tias nej nyob ntawm lub zos ntawd tuaj ntshe nej tib co siab coob coob thiab tib co dag dag ib yam li muaj ib txhia neeg uas peb paub xwb pob no. Ces kuv niag phooj ywg wb txawm tias, wb mas wb nyob rau lub zos ntawd tiag tab sis mas wb kuj ho tsis yog cov siab coob coob ib yam li koj hais ntawd as, koj paub leej twg siab coob coob na los yog hais tias koj twb tham hluas nraug tom peb zos lawm? Nws txawm tias, kuv mas kuv tsis tau tham tab sis kuv muaj cov niam laus uas lawv twb nyiam tham tham thiab paub cov tub hluas tom nej zos tib co niag dag dag xwb as. Wb txawm tias, tej zaum lwm tus mas dag tiam sis wb mas wb kuj ho tsis paub dag na. Yog hais tias neb tsis ntseeg no ces kuj nrog wb tham mus thiab ua ob tug hluas nkauj es seb lwm hnub wb dag los wb tiag. Peb txawm sib sib tso dag ntawm no, muaj ib tug mas zoo nkauj tseem tsawv, ho muaj ib tug mas koj ntsia ib me pliag zoj koj mam pom zoo nkauj tuaj na. Ces tus uas koj ntsia thawj thawj muag mas zoo zoo nkauj ntawd ces kuv niag phooj ywg txawm nyiam nyiam, ces kuv niag phooj ywg txawm hais tias, ab thaub, zoo li kuv nyiam tus hluas nkauj ntawd tseem tsawv lawm as. Koj nyob twm ntawm no kuv mus nrog nkawd sawv pem, mus txog pem kuv mam muab ib tug pem hais seb nws puas kam los nrog koj sawv ntawm no kom wb tau tham ob niag hluas nkauj ntawm no yom. Kuv txawm tias, yog hais tias koj nyiam ces ua li los ua li tiag. Ces kuv niag phooj ywg ntawd txawm mus nrog tus hluas nkauj pem sawv ua ke thiab mus nrog tus hluas nkauj pem tham, ces nkawd txawm hais kom nkawd tus viv ncaus ntawd los nrog kuv sawv nram no es cia wb pov pob rau nkawd no na. Tiag tiag mas kuv yeej tsis tshua nyiam tus hluas nkauj no pes tsawg os, tab sis kuv yeej yog yuav kuv tus phooj ywg ntawd siab xwb. Yog hais tias kuv tsis yuav nws siab, ces tsam ib ntsis nws twb nyiam nyiam tus hluas nkauj ntawd, nws ho tsis tau nrog tus hluas nkauj ntawd tham wb tuaj ua ke lawm ces, cia kuv yuav nws siab, cia kuv nrog tus nram no sawv es nws thiaj tau nrog tus pem tham. Ces tus hluas nkauj uas puag ta pheej hais tias peb cov hluas nraug nyob tom peb zos siab coob coob ntawd txawm los sawv ntawm kuv ib sab ntag lauj. Ces nws txawm los sawv ntawm kuv ib sab, ces wb txawm sib tham sib tham. Tus hluas nkauj no mas zoo nkaus li nws yeej tsis tshua xav nrog kuv tham, tsis muaj siab nrog kuv tham na. Nws lam nrog peb pov pob sawv ua ke ntawd xwb los nws yeej xam puag tom tej pem tej ntsia nws cov viv ncaus pov pob rau nws tej viv ncaus tej hluas nraug. Mas nws ib sij hu tsawv tse tus phooj ywg pem los yog hais tias ib sij hu tsawv tse tus viv ncaus nrad xwb. Nws thab niam quav ntsej hais lus rau kuv, muaj tej lo uas yus hais lus rau nws mas nws twb ntsia ib me pliag nws mam rov qab tig los hais rau yus hais tias, es puag ta koj hais dab tsi no? No mas yus tseem tau rov hais dua yus lo lus ntawd rau nws mas nws mam rov qab teb yus. Ces cas kuv niag phooj ywg nyob rau sab pem txawm hais rau nws hais tias, tus muam, koj kuj tsis txhob xam nram tej pem tej mas, lam nrog kuv tus npawg ntawm koj pov pob. Nws kuj yog ib tug tub kawm nram Vees Cas thiab ho lam ntaus phooj ywg rau nws, tej thaum nej ho mus txog rau nram Vees Cas nej tsis paub qhov twg no los nej kuj ho tau hu xov tooj rau nws es tej yam nws paub nws kuj yuav pab nej. Ces thaum no tus hluas nkauj no mam li hais rau kuv niag phooj ywg hais tias, es koj tus phooj ywg no nim kawm ntawv nram Vees Cas ntag, tej zaum nws kuj saib yus tsis khuab qhov muag thiab. Tiag tiag los yus yeej tsis yog ib tug niag neeg nim khav khav theeb yuav mus piav rau zej rau zos rau tus ub tus no hais tias yus yog ib tug tub kawm qib siab li ub li no no na. Ces kuv niag phooj ywg ntawd teb tias, tsis mog, kuv tus phooj ywg koj nws yog ib tug tub kawm nram Vees Cas ho los noj peb caug xwb hos. Yog li lub sij hawm no tus hluas nkauj no mam tig los nug kuv hais tias kuv kawm ntawv nyob nram Vees Cas es kuv ho kawm nyob rau qhov twg qhov twg. Thaum no ces zoo nkaus li nws mam li tig los nrog kuv tham thiab mam saib kuv muaj nuj nqis tsawm tsawv ntag lauj. Kuv thiaj tau qhia rau nws hais tias kuv kawm ntawv nyob rau nram Doos Doj no na. Ces ua cas thaum kuv hais lo lus no poob nthav xwb ntag ces zoo nkaus li nws txawm kheev tham zog nrog kuv lawm ntag. Ho hais lus rau kuv los kuj hais lus luag ntxhi thiab zoo nkaus li kuj xaij cai rau kuv lawm tsis tshua ntsia nram tej pem tej thiab. Pib los nug kuv ub kuv no thab nrog kuv tham lawm ntag lauj, hais lus zoo zoo tuaj lawm. Ces yus los yus kuj tsis yog ib tug neeg niam zoo zoo nraug npaum ub npaum no thiab ces yog li kuv kuj tau nrog nws tham ua si tso dag tso luag. Peb txawm tham tham pov pov pob twb yuav tav su ces o, thaum no zoo nkaus li kuv niag phooj ywg peb mas nyiam nyiam nws tus viv ncaus tas zog. Qhov tseeb tiag ces kuv yeej yog yuav kuv niag phooj ywg ntawd siab ces kuv pheej lam pheej lam nrog niag hluas nkauj ntawm no tham ua si. Ua cas tham tham ib me pliag na cas zoo nkaus li kuv cia li nyiam nws tsawm tsawv lawm thiab zoo nkaus li wb cia li sib sib swm lawm thiab ntag lauj. Rau qhov tias yus mas yus yeej yog ib tug tub hluas yeej tsis tau tham dua hluas nkauj los li. Ces thaum tus hluas nkauj no paub hais tias kuv yog ib tug tub kawm, lub sij hawm ntawd mas peb cov tub kawm mas muaj muaj nuj nqis tas zog, yog hais tias koj yog ib tug tub kawm txawj kawm ntse kawm nyob rau qib siab li ntawd lawm no ces tej hluas nkauj mas lawv nyiam nyiam yus kawg na. Ces thaum nws paub hais tias kuv yog ib tug tub kawm li ntawd ces nws mas xav ze ze kuv thiab tsis tag ntawd los hais lus luag ntxhawv ntxhi rau kuv xwb lauj. Ces ua rau yus siab muag rau nws thiab yus kuj ho muaj ib tso nyiam nws tsawm tsawv thiab ces los txog rau thaum tav su es cov ntxhais mus noj su zom pes zaws ntawd ces nws txawm hais rau kuv hais tias yog tsis xav li cas ces nrog nws mus saib lawv no na. Ces lub niag sij hawm no kuv niag phooj ywg ntawd tus hluas nkauj thiab nkawd ob lub tsev mas nyob sib npuab kiag xwb. Ces kuv niag phooj ywg ntawd txawm sis npaj zoj zeeg thiab nws twb hais rau kuv hais tias pais, wb mus saib nkawd tsev thiab kom pom nkawd tsev, tej thaum wb ho thiaj tau tuaj nrog nkawd tham ua si. Ces kuv xav tias tsis mus no los kuv yuav tau yuav kuv tus phooj ywg ntawd siab thiab vim hais tias nws nyiam nws tus hluas nkauj ntawd lawm. Yog li wb thiaj tau nrog ob tug hluas nkauj ntawm no mus txog rau nram lawv tsev, lawv tsev kuj nyob ib qho nyuag tsis deb rau nram qab tshav pob xwb. Tiam sis lub niag sij hawm no mas zoo nkaus tus hluas nkauj uas no nws los sawv nrog kuv pov pob no mas nkaus nws cia li nyiam nyiam kuv lawm ntag lauj. Peb taug kev qhov ntawd rau nram nkawd tsev xwb mas nws dai lias kuv sab npab li ntag ua rau kuv cav txaj muag tag thiab. Tab sis yus yog ib tug txiv neej yawg lawm ces yus kuj tsis zoo hais tias yuav muab nws sab npab tshem los yog yuav ua li cas na. Ces txawm cia li ywj nws muab kuv dai dai ua cuag npaum nkaus kuv thiab nws wb mas yeej yog hluas nkauj hluas nraug uas sib tham los ntev ntev lawm. Ces thaum peb mus txog rau nram nkawd ces tus uas muab kuv dai dai los yog tus nyiam nyiam kuv no txawm hais rau no kuv tus phooj ywg ntawd thiab nws tus viv ncaus hais tias kom peb mus noj su rau tom lawv. Tiag tiag mas yeej txaj txaj muag tab sis mas kuv tus phooj ywg ntawd mas nws ho nyiam nyiam tus hluas nkauj ntawd ces nws hais tias pais, noj qhov twg los noj no ces kuv yuav tau yuav kuv tus phooj ywg ntawd siab ces peb cia li nkag mus rau tom tus hluas nkauj uas nrog kuv los no lawv lub tsev. Ces nws kuj rau tau ib pluag su rau peb noj su tag ces o, lub niag sij hawm no nws mas hais lus zoo zoo tas zog rau kuv los luag ntxhawv ntxhi rau kuv xwb. Ho nws ua hauj lwm tsuag tsuag rau tag rau txuas tag nrho mas nws yeej los mus zaum kiag nrog kuv los yog hais tias yeej los mus chwv rhuav chwv rhuav kuv li ces ua rau kuv cia li hnov tau hais tias kuv cia li nyiam nyiam nws tas zog tuaj li lawm na. Qhov tseeb tiag ntawm peb cov tub hluas los yog cov hluas nraug uas tsis tau tham dua hluas nkauj li, es hluas nkauj cia li muab yus khawm khawm los yog hais tias hluas nkauj cia li chwv rhuav chwv rhuav yus li ntawm no ces yus cia li muaj muaj siab rau hluas nkauj. Txawm tias nws twb tsis tshua zoo nkauj pes tsawg los ntsia nws ces zoo nkaus nws cia li zoo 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 nkauj cuag dab tsi li lauj. Ces kuv cia li nyiam nyiam tus hluas nkauj no lawm ntag lauj, los xyov yog hais tias nws muaj khawv koob yog ua li cas li cas kuv cia li nyiam nws ceev ua luaj li tiag. Peb noj pluas su ntawd tas, nws hloov kiag ib ce khaub ncaws. Peb cov ntxhais Hmoob nyob rau lub sij hawm ntawd mas sawv ntxov lawv hnav khaub ncaws Hmoob mus pov pob. Tab sis yav tsaus ntuj uas noj su tag ntawd no ces lawv kuj hnav khaub ncaws Nplog dog pes dig los mus pov pob lawm xwb. Ces nyob rau hmo ntawd nws txawm hnav tau ib ce tiab thiab ib lub tsho cob xub ntxiag ces o, kuv muab nws ntsia cas nws nim zoo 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 nkauj rau kuv li lauj. Rov muab kuv dai lawv lias qawm lawv lias kuv mus rau pem tshav pob dua thiab thaum ntawd ces tsis nco txaj muag rau leej twg li ntag. Ces peb txawm mus pov pov pob los kuv niag phooj ywg ntawd los nyiam nyiam nws tus hluas nkauj ho kuv los kuv cia li nyiam nyiam kuv tus hluas nkauj ntawm no lawm thiab. Mus txog rau pem tshav pob mas kuv tus hluas nkauj no mas luag ntxhawv ntxhi zoo nkaus muaj ntsis plees tshauv tsawv thiab mas ua rau kuv haj yam nyiam nws lawm lauj. Nrog nws pov pov pob tsis nco qab ces kuv cov niag phooj ywg twb hu xov tooj tuaj caum wb qab hais tias lig lig lawm kom mus tsev. Mas muab moos saib ces ua yuav twb yuav txog 5 moos. Kuv hais rau nws hais tias kuv cov phooj ywg lawv pov pob lub zos sab tid xwb, es lig lig yuav tsaus ntuj lawm thiab ces wb mus tsev lawm no. Nws hais tias ab pov ib pliag yuav tsaus ntuj seb neb mus mas no. Thaum no ces nws ua nyuj qhi rau yus li lawm ntag lauj. Ces kuv mas muaj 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 siab hluas nkauj zias zis yus tw tsho li ntawd ces yus mas ua yuav lub niag siab cia li quaj dhi, ces tsis xav los tsev li thiab. Ces yuav los tsev tiag tiag li cas los wb yeej yuav los lawm ces nws txawm cia li khoov ntshis rau ntawm kuv pob ntseg ces nws hais rau kuv tias, kuv hais dab tsi rau koj yom? Kuv teb nws tias hais laib mas. Ces kuv khoov ntshis mus rau nws ces nws txawm, nws mas nws ib nyuag qis dua kuv ces nws txawm ib nyuag ncas taw tuaj rau kuv pob ntseg ze ze ntawd ces nws hais rau kuv hais tias, koj puas paub na, kuv nyiam koj lawm lauj, no ces nws txawm tib kaug kuv sab pob ntseg ua rau mob ntsim hlua ntag lauj. Ces kuv mas plhu liab ploog thiab txaj muag kawg nkaus li lauj, rau qhov hais tias lub niag sij hawm ntawd kuj yeej tseem tshuav cov hluas nkauj thiab hluas nraug lawv kuj tseem pom pom paub ua ke thiab. Tab sis kuv tig mus ntsia nws ces nws cia li tib tug niag qhov muag ntsais dub doov thiab lug nyuj nyav rau kuv ces ob tug niag zoo zoo nkauj tas zog lawm thiab lauj. Ces kuv cia li haj yam zoo siab tiag tiag mas nws muab kuv tom pob ntseg mas kuv yuav chim los yog hais tias kuv yuav txaj muag. Tiam sis kuv cia li tsis nco txaj muag ces kuv cia li haj yam nyiam haj yam muaj siab rau nws dua lawm lauj. Nws hais rau kuv hais tias yog koj yuav mus tsev xwb ces pab tuaj na. Ces kuv niag phooj ywg wb txawm nce lub cav los lawm. Wb los ob peb ruam tom ntej zog no, wb tig rov qab mus nws txawm tsa nws ob tug ntiv tes ua npais npais rau kuv thiab. Ub, tus hluas nkauj no cas yuav txawj ua romantic luaj li lauj, los yog yuav txawj ua qab zib tas npaum no rau yus li lauj. Thaum chiv thawj tag kis no mas nws yeej tsis quav ntsej kuv, vim hais tias nws yeej tsis paub hais tias kuv yog leej twg thiab kuv los kuv yeej tsis quav ntsej nws. Los txog lub sij hawm uas nws paub kuv ntawd lawm los kuv yeej twb tseem tsis tau tau nyiam nws thiab, tab sis ua cas pom pom pob thiab nrog nws sib dag sib dag, nws muab kuv tab tawb ib hnub no ces cas kuv cia li nyiam nws li lawm lauj. Kuv los lawm kiag mas lub niag siab khiv rhe rau nws ho hnov zoo nkaus li lub niag siab dai dhuam rau nws li lawm ntag lauj. Wb mus thib no ces wb caij kuv niag phooj ywg ntawd lub lus cav xwb ces nws thauj kuv ces nws txawm hais rau kuv tias Thaub, kuv ntsia tus hluas nkauj ntawd zoo nkaus li nyiam koj kawg lawm as, hais lus luag ntxhi ntxhi thiab tawb koj nkawd nki lawm xwb ntag lauj. Tej tug hluas nkauj zoo li ntawd no zoo nkauj kawg, thaum chiv thawj koj ntsia zoo nkauj tab sis ib me pliag koj ntsia mam zoo nkauj tiag, kuv ntsia zoo nkaus li no neb sib phim kawm. Niag phooj ywg no txawm muab kuv tsa tsa tw ntxiab no thiab ces kuv haj yam muaj siab rau kuv niag hluas nkauj ntawd lawm lauj. Ua cas wb nyuam qhuav dhau ntug zos tom ntej zog xwb xov tooj nrov leeb, kuv xav hais tias leej twg hu ne, ntshe yog kuv ob niag phooj ywg nyob tim zos tim no hu los cas lauj. Kuv txais nkaus na thab niam yog hais lus luag ntxhi hauv ntag lauj, txawm sis hais rau kuv hais tias he, koj twb mus txog qhov twg lawm os, koj tsis paub hais tias koj lawm es ua rau kuv nco nco koj los? Yog kuv tus hluas nkauj uas kuv nyuam qhuav nrog nws pom pom pob tag nrho wb nyuam qhuav los kiag no ntag los sav. Ua cas nyuam qhuav los ob peb ruam no xwb nws txawm sis hu kiag xov tooj caum kuv qab hais lus zoo tsis zoo li ntag. Kuv teb nws tias o, wb nyuam qhuav txog tom nej ntug zos tom no xwb os. Ces nws hais rau kuv hais tias nej mus lawm es cia li ua rau peb nco nco nej lawm as, tsis tag ntawd los ua rau peb nyiam nyiam nej lawm lauj. Es kuv teb nws hais tias dag tiag na. Ab, nws yuav dag koj na, tsis hais tiag tiag mog no ntag. Ces o, tej niag lus nkauj lus nraug uas koj hais ib los kuv hais ib los no, cia li ua rau kuv lub niag siab ces mob kub lug thiab dai dhuam rau nws li lawm lauj. Wb tham tham zoj ib me pliag saum lus cav saud, nws hais rau kuv hais tias kom mus txog tsev es kom hu qhia rau nws no na. Ces wb los txog rau tim kuv ob tug phooj ywg tim no nkawd nyob tos wb ces peb kuj los tsev, los txog ntua tsev xwb nws twb rov qab hu xov tooj tuaj rau kuv, nug hais tias seb kuv los puas tau txog los tsis tau txog. Hais lus zoo tsis zoo li lauj, tsaus ntuj ib me pliag zoj xwb nws twb sau kiag ntawv hais tias koj puas tau pw os. Kuv teb rau nws hais tias tsis tau pw, peb tseem noj hmo. Noj hmo tag los sau ntawv tuaj rau yus, ua ntej yus yuav mus pw los yus yeej sau ntawv rau nws, nws yeej sau ntawv rau yus li thiab. Ua cas suav txij kiag thaum kuv paub kiag tus hluas nkauj no los mus ces kuv lub niag siab ntsws ces yuj pes lais xyov nws dua nws rooj teb twg thiab hnov zoo nkaus li. Kuv xav rov qab qees hais tias cas tham hluas nkauj es yuav lom zem tag npaum no thiab yuav kho siab dai dhuam li ntawm no xwb. Paub li puag thaum ub yus tsis tham hluas nkauj xwb lauj no lauj. Ces kaj ntug kiag tag kis lub niag siab yeej nyob tsis taus li lauj. Nws hais rau kuv hais tias kom cia li rov qab mus ntsib, rov qab mus nrog nws pov pob dua vim hais tias kuv lub sij hawm los tsawg tsawg xwb. Tsam hnub puav tom ntej no kuv twb ho yuav rov qab mus kawm ntawv lawm. Thaum no ces ntshe nws yuav nco nco kuv es nco nco kho siab khuav no. Ces yeej nyob tsis tau hauv tsev li ces kuv thiab kuv ob peb tug phooj ywg peb rov qab sib yaum mus pov pob kiag rau tom lawv zos. Tab sis hnub no ces kuv tus phooj ywg uas nws nyiam nyiam es no nws tus hluas nkauj nag hmo peb mus pov pob ntawd nws ho qha me ntsis hauj lwm ces nws tsis laib mus. Kuv thiaj muaj ob tug phooj ywg uas nkawd ob tug hluas nkauj nyob sab tim no xwb. Ces peb mus txog rau tod ces kuv txawm qhuas qab qhuas tsua hais tias kuv tham tau ib tug hluas nkauj mas nws nyiam kuv tiag tiag, nws hais lus zoo tiag tiag rau kuv thiab kuv los kuj nyiam nws kawg nkaus li thiab. Ces kuv ib niag phooj ywg ntawd txawm tias, yog hais tias koj tham tau ntawd es kuv sim nrog koj mus saib seb koj tus hluas nkauj ntawd yog leej twg os thiab tus zoo li cas. Ces peb txawm mus ua ntej rau puag tim kuv tus hluas nkauj lawv lub zos, ces mus txog tid ces ua cas kuv niag hluas nkauj ntawd no ces kuv ib tug phooj ywg ntawd ho paub. Kuv piav hais tias nws nyob lub tsev ntawd thiab hu li no, ces kuv niag phooj ywg ntawd tias, ub thaub, nws ib pog koj se nws twb tham es yawg thaub no nyob tom peb zos. Txawm hais ib tug hluas nyob rau tom peb zos, tus hluas no mas nyuam qhuav yuav poj niam kiag thaum uas qab 30 no xwb. Es tus hluas ntawd mas yog muab hais ces kuj sib txheeb ze nrog peb tsawm tsawv thiab vim hais tias lawv mas no kuj ho yog phauj yug ho peb yog dab laug yug, tab sis mas kuj tsis yog cov phauj txheeb txheeb kiag, tsuas yog hais tias phauj ib lub xeem xwb. Peb los nyob ua ke ces cov laus lawv kuj muaj kev sib hlub sib khiav, muaj noj muaj haus los koj tuaj kuv, kuv tuaj koj li ntawd. Mas ib thaum ntawd mas lawv yeej ib txwm yog neeg muaj nyiaj na, lawv muaj txheeb ze nyob Amelikas teb. Tsis tas li los thaum ntawd mas yog ib tug neeg uas nim no yeej ua ua laib tsawv thiab. Lawv yim Hmoob mas yeej ib txwm muaj nyiaj dua ces lawv yeej caij tej lus cav los yeej zoo dua. Siv xov tooj los yeej siv cov zoo dua ris tsho los lawv yeej hnav tej zoo tshaj thiab. Ces ib thaum ntawd twb tuaj tham tham kuv niag hluas nkauj ntawm no lawm no lauj. Mas raws li kuv tus phooj ywg no hais mas ob niag yeej ua nkauj ua nraug los tau muaj ze li ib lub xyoos, yeej sib tham zoo zoo tas zog lawm no los mas. Tas li ntawd nag hmo thaum peb nyuam qhuav sib ntsib pem tshav pob, wb hais tias wb nyob rau lub zos ntawd no, nws thiaj hais tias cov niag Hmoob nyob rau peb lub zos los yog cov tub hluas nyob peb lub zos mas yog ib co niag tub hluas uas siab hlob hlob los yog hais tias siab coob coob tas zog, siab siab phem no los. Tej zaum ntshe nws tham ib thaum ntawd, ib thaum ntawd muab nws tso pov tseg mus yuav poj niam lawm, pog thiaj tseem chim chim. Pog mob mob siab, pog thiaj li hais li ntawd thiab hais tias wb nyob rau lub zos ntawd ces pog tsis quav ntsej. Tiam sis thaum hais tias kuv yog ib tug tub kawm no ces pog mam tig los ua zoo rau kuv thaum ntawd ntag lauj. Tab sis lub niag sij hawm no mas yus yog ib tug tub kawm ces peb coj zoo ib yam Nplog lawm os. Nplog tej mas peb mus kawm kawm ntawv ua ke mas tej niag hluas nkauj mas hnub puav tham tus no, hnub puav tham tus tod, nyob nyob tsis ntev ho mus yuav txiv lawm thiab. Tej niag txiv ho cav hlub hlub los Nplog yeej tsis khib tsis mob siab, ces kuv txawm xav tias niag hluas nkauj hluas nraug xwb, tej zaum thaum nyob tom peb zos ntawd no lam tham xwb, nyaj nws tsis tau ua li cas rau thiab, txawm hais tias ua li cas lawm los tej zaum ntshe ob tug tsis sib haum thiaj sib tso xwb. Wb twb sib sib nyiam thiab, kuv kuj nyiam nws, nws nyiam kuv li ntawd no ces tham li xwb ntag, lam tham ua si. Thaum chiv thawj ces kuv xav li ntawd, kuv txawm teb kuv niag phooj ywg tias, txawm hais tias nws tham leej twg los kav liam, yog hais tias yus nyiam nws thiab nws nyiam yus lawm ces yav tas los yog yav tas los, yus tsis txhob muab coj los xav khib. Ces kuv niag phooj ywg txawm rov teb kuv tias, tsuas yog koj siab loj taus li ntawd xwb tiag, kuv ntshai tsam ib ntsis koj siab loj tsis taus xwb lauj. Tab sis yog lawm peb sawv daws yeej pom hais tias ib thaum ntawd mas yeej tham koj niag hluas nkauj no mas ob tug yeej ua ke ntxwb ntxiaj. Ib thaum muaj muaj nyiaj thiab ces ib thaum yeej liab tuag nthi thiab muaj lus cav tuaj thauj mus ua si rau ub rau no lawm tsheej. Tag hmo ib thaum mam xa rov qab los lawm, seb puas khuaj koj tham lawm, tsam ces lwm hnub yus txoj kev hlub loj tuaj lawm ces tso tsis tau, ho yuav tso los mob mob siab, tsis tso los ho muaj qhov niag ntawd ua rau yus khib khib txog yav tas los lawm. Peb txiv neej Hmoob lub niag siab mas yeej zoo li ntawd. No los thaum ntawd kuv nyiam nws lawm ces kuv hais rau kuv niag phooj ywg tias, tsis ua li cas li, yog yus nyiam lawm ces tej niag ntawd yav tas los xwb no na. Ces nyob rau hnub no kuv txawm cia li mus nrog kuv niag hluas nkauj no wb pov pob ib hnub mas nws haj yam dai kuv lawv lias, thab kuv nkuj nkis dua thiab lauj, ces wb cia li haj yam sib nyiam tshaj. Dhau plaws ntawd los ces kuv yeej rov mus nrog nws tham, nruab hnub los mus nrog nws pov pob, tsaus ntuj los kuj mus nrog nws nyob nyob ntuj teb tag hmo mam los. Lub sij hawm no wb yeej muaj txoj kev sib hlub zoo heev li lawm na. Thaum los noj peb caug no ces kuv los tau ib lub as thiv xwb ces txog caij kawm ntawv kuv txawm rov qab mus kawm ntawv lawm. Lam lub cev lam mus lawm xwb los lub siab ces dai rhuam rau kuv tus hluas nkauj rov tuaj tom qab li lauj. Lam mus kawm ntawv los yeej kawm tsis tsheej li, mas yeej yog hu xov tooj nrog nws tham ua hnub ua hmo, kuv tsis hu nws ces nws yeej hu kiag tuaj rau kuv li ntag. Wb ces yeej tham seev yees txoj kev sib nco, hais ncaj ncaj hais tias yus ces yeej tsis tau ntsib dua hluas nkauj ib zaug li. Yeej tsis tau tham dua li ces los tham tau tus no ces muaj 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 siab thiab vwm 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 rau nws li na. Ces lub caij no kuv yeej tsuas pom los tsev tuab ntws xwb ntag, tej zaum ib lub hlis mas los txog li ib lwm los yog ob lwm tej. Ua rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd cem kiag kuv hais tias cas kuv yuav los mus heev tas npaum li, nkawd tsis muaj nyiaj rau kuv ua nqi tsheb mus mus los los li ntawd lawm no. Txawm li ntawd los kuv yeej nco nws dhau ces yeej tsis mloog tej laus hais li. Wb los sib tham tau ib lub hlis txwm nkaus xwb ces nws cia li taij taij kuv hais tias kom yog hais tias kuv hlub nws tiag ces kom kuv cia li yuav nws, es coj nws mus nrog kuv nyob rau nram Vias Cas ne, wb thiaj li tsis sib sib nco lawm no na. Thaum lub sij hawm no yus yeej nyiam nws thiab nco nws dhau lawm ces xav zoj hais tias tsam tsis yuav nws ib ntsis ho yuav plam nws thiab ces yuav los yuav lauj. Ces kuv cia li taij kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias kuv yuav poj niam, kuv txiv hais tias es koj twb kawm tsis tau tag ne. Kuv hais tias tsis tau tag los yuav, tsam ib ntsis ces hluas nkauj ho hloov siab lawm thiab. Ces cia li yuav yuav ces txawm yuav yuav xwb ntag, ua cuag dab yuav nyuj li na. Kuv txiv ua tsis tau li cas, kuv txiv thiaj li tau teb kuv hais tias yuav los yuav, kuv cia li yuav kiag kuv tus hluas nkauj los ua kuv tus poj niam. Tom qab yuav tag ces peb ua tshoob tag kuv muab kuv poj niam coj mus nrog kuv nyob nram tsev kawm ntawv. Twb mus nyob nyob txog lub niag caij xeem ntawv tag, kuv poj niam wb mam rov qab los nyob rau pem zos pem no. Thaum rov qab los nyob ces kuv poj niam wb yeej los nyob ces yeej los koom zej koom zos nrog rau kuv poj niam tus qub hluas nraug uas nws khiav mus yuav poj niam lawm. Es thiaj li ua rau kuv poj niam ces chim siab tas zog ntawd. Tab sis lub niag sij hawm no ces yus yog ib tug tub kawm los lawm ces kuv txawm siab loj loj rau tej niag hais tias Nim no txawm tias yus tus poj niam yuav muaj hluas nraug nyob ua zej ua zos hauv no los kav liam yeej tsis khe, yav tas yog yav tas, kuv yeej tsis nco qab mob siab tsis qab khib dab tsi na. Kuv poj niam kiag los tej zaum lub sij hawm ntawd nws tus qub hluas nraug muab nws tso tseg khiav mus yuav poj niam lawm ces nws yeej chim chim siab, nws tu siab nrho rau yeej ua ib siab los mus tham los mus hlub kuv lawm thiab os. Vim yog tias yog yuav muab piv kuv poj niam thiab kuv poj niam tus qub hluas nraug ntawd tus poj niam mas kuv poj niam yeej tsis zoo nkauj npaum nws tus poj niam na, nws tus poj niam mas zoo nkauj loj siab. Nkawd mas sib sib phim tag zog, ib thaum ntawd los yeej zoo zoo nraug kawg thiab ces lawv kuj yog neeg muaj muaj nyiaj ces muaj tsheb caij thiab lauj, vaj tsev los kuj zoo ces zoo nkaus li lawv mas yeej yog neeg tsim txiaj thiab zoo nkaus lawv yeej muaj nqis kawg li. Kuv poj niam thiaj li mob mob siab ib ntus thaum uas nws muab kuv poj niam tso tseg. Tab sis suav txij thaum uas kuv poj niam wb los mus sib yuav ntawd ces zoo nkaus li kuv poj niam kuj los nyob tus yees thiab los nyob ntsiag to lawm, txawm hais tias peb los nyob koom zej koom zos los kuj yeej tsis muaj ib qho dab tsi txawv txav thiab kuv los kuv kuj tsis xav li cas. Ces kuv poj niam wb los sib yuav tau ib lub xyoos xwb kuv txawm los nrhiav tau kuv txoj hauj lwm ntawm no ua. Ces kuv txawm los pib kuv txoj hauj lwm ntawm no, pib los tau ib lub xyoos ntau xwb ces kuv poj niam wb kuj tawm tsev. Wb kuj mus nyob wb thiab wb lub tsev los nyob kiag rau ntawm toj nab Thaj Yas los yog hais tias kuv txiv thiab kuv niam nkawd mas nkawd yuav tau ib qho av uas yeej nyob kiag rau ntawm txoj kev yas los yog txoj kev loj. Ces wb los ua tsev rau kuv txiv nkawd qhov av ntawm no ces wb yeej los nyob khov kho, yog muab hais ces wb yeej los ua neej zoo, kuv yeej muaj hauj lwm khov kho ua ces yus yeej muaj nyiaj yeej hlub tau yus poj niam me nyuam no los mas. Kuv poj niam ces yeej yog nyob hauv tsev ntau xwb, tab tias ua hauj lwm los yeej ua tej qho sib. Tsis tas li los kuv yeej ho muaj qab rau noj yeej muaj tshiab rau hnav thiab. Ces zoo nkaus li wb ua neej los tau muaj tsib rau lub xyoo tom qab ces kuv poj niam txawm cia li tsheej tsheej ib tug niam tsev ho zoo zoo nkauj dawb paug tuaj lawm na. Tawm rooj plaws muaj ib pluag noj ib pluag haus, koj coj kiag nws nrog yus ua ke nws ua khwv ntxhias ces yus yeej tsis nco qab txaj muag rau leej twg li thiab. Luag tej tom tej pem tej los yeej qhuas ntxhias hais tias yus poj niam mas yeej zoo nkauj tshaj. Ces los txog rau lub niag sij hawm no, kuv poj niam tus qub hluas nraug los yog hais tias peb niag phauj ntawd tus tub mas lawv niam lawv txiv yeej ib txwm yog caj ces muaj nyiaj muaj txiag nplua nuj thiab, tab sis nws yuav tau poj niam los txog ces nws los yeej ho tsis tshua tsheej haj pes tsawg thiab, niam txiv muaj nyiaj ces tub ki tsis tshua tsim txiaj no. Ces ua tom qab no niam pog thiab txiv yawg muab nkawd faib tawm tsev, yog nkawd yeej mus ua neej txom txom nyem lawm xwb thiab na. Me tub me nyuam los kuj ob peb tug xwb thiab ces yeej yog hais tias caij tej niag lus cav uas qub qub. Tawm rooj plaws los yeej tsis muaj ib ce tshiab nrog luag hnav, nws poj niam los yeej khaub hlab hnyob hnyo yog neeg ua liaj ua teb xwb. Ces lub sij hawm no kuv yeej xav thiab yeej zoo siab lawm hais tias yus yuav tau yus poj niam los, yus hlub tau yus poj niam, yus muaj laj muaj kam khov kho. Yus poj niam xav hnav daim tshiab los kuj tau hnav, xav noj pluas qab los kuj tau noj, xav coj txoj saw zoo li cas los tau tag. Tej zaum nyaj yus poj niam yuav zoo siab hais tias tau yus, es yus hlub hlub tas zog wb kuj ua neej zoo lawm, nyaj nws yuav tsis khuv xim txog nws tej qub hluas nraug. Ces kuv txawm haj yam hlub nws heev thiab tso tso siab rau nws tas zog. Txawm muaj tej thaum kuv ho yuav mus hauj lwm txog tsheej as thiv los zoo nkaus li kuv yeej tsis nco txob tsis nco txhawj tsis xav txog hais tias nws yuav hloov siab rau kuv li. Twb los mus txog rau xyoo 2019 thaum lub niag ob hlis uas yog xyoo no kiag xwb, ces kuv txawm raug nrog cov loj lawv mus hauj lwm rau puag nram qab teb, thiab no kuv yuav mus li ib hlis thiab 10 hnub na. Ces kuv txawm tso kuv poj niam me nyuam tseg, lub sij hawm no mas wb sib yuav tau rau lub xyoos, ces wb nyuam qhuav muaj ob tug me nyuam xwb. Muab hais ces kuv yuav thaum nws muaj 18 xyoo, ces sib yuav tau rau lub xyoos ces nyuam qhuav muaj 24 lub xyoos. Ho kuv mas kuv yeej yog 30 los yog 30 tawm me ntsis lawm, vim hais tias yus ces yeej kawm ntawv ntev ntev lawm na. Ces thaum no nws tseem tab tom nto nto niam tsev los yog hais tias yog muab piv rau hluas nkauj hnub nyoog 24 xyoos ces tsuas yog cov nto nto hluas nkauj xwb no los mas. Ces thaum no kuv mus ces tso poj niam me nyuam nyob rau pem tsev ces kuv txawm lawm, yeej xav tias yav tas los yus yeej mus mus thiab tab sis tsis mus ntev mus no, mus li 10 hnub los yog hais tias ob lub as thiv ces kuj rov qab los lawm ces nyaj poj niam me nyuam los yeej ua tsev khov kho rau nyob lawm ces nyaj nws yuav tsis lam ua tes qaij taw ntxeev no. Yog li thaum mus lawm ces tej thaum kuj ho mus rau puag pem tej zos npab nauj lawm ces kev hu los rau poj niam me nyuam los kuj tsis tshua cuag ncua lawm. Ces thaum no kuv kam mus tau li ib hlis thiab 10 tawm hnub kuv mam li los txog tsev. Ces txawm hais tias yuav mus ntev ntev li ntawm no los txog los zoo nkaus li yus ces yeej tsis nco qab ceev faj tias nws yuav hloov siab rau kuv ces kuv yeej ntsuas tsis tau qhov nws txawv li. Tiam sis kuv tsis paub xwb, lub niag sij hawm kuv mus zaum no ces no ua rau nws thiab nws tus qub hluas nraug nkawd twb rov qab sib phuav pha, twb rov qab sib tiv tauj tau dua lawm na. Ces kuv twb tsis paub vim hais tias nkawd mas nkawd yeej qub nkauj qub nraug. Ib qho ntxiv los kuv poj niam ntu no kuv yeej muab coj los mus no khwv qab qab rau noj thiab yuav tshiab tshiab rau hnav ces zoo nkauj tuaj ces ntshe. Aib thaum ntawd los yeej yog kuv poj niam tus qub hluas nraug, yeej yog ib tug niag qub saum uas chob rau kuv poj niam nruab siab. Yam nkaus li tej niag qub tw taws uas ob leeg yeej sib ntsaub uas yeej kub kub cig cig lawm na, tab sis mas ho cia li los mus tuag lawm xwb, yog tias rov qab sib ntsaub kiag ces rov qab cig plaws tuaj ntag. Kuv los kuv yeej yog ib tug neeg uas hauj lwm ntau ntau tas zog thiab ces yeej ntsuas tsis tau yus poj niam hais tias nws muaj qhov txawv txav zoo li cas li na. Vim yog yus khwv khwv yus tas zog thiab ces tsheej as thiv yus qhov nrog poj niam pw ib nyuag zaug los yog ob nyuag zaug xwb, ces yus yeej ntsuas tsis tau hais tias yus poj niam hloov siab ntawm kuv mus li lawm lauj. Ces twb yog puag thaum lub ob hlis los txog kiag rau lub rau hli na, plaub lub hlis txwm nkaus, nws yeej rov qab tiv tauj nws tus qub hluas nraug es ob tug yeej nyiag kev sib tsuav ces yeej yog plaub lub hlis kawg tias kuv yeej tsis paub li, kuv mas muab xav xav mas yus ruam kawg nkaus. Vim tias kuv txoj hauj lwm mas tej thaum yeej ua hauj lwm pov kab tij thiab, tab sis muaj tej lub as thiv ces kuv yuav tau mus txhais lus los yog tau nrog cov loj lawv mus ces yeej mus li ob hmo peb hmo mam los ib lwm. Yog li ib lub as thiv los yog tias ob lub as thiv ces kuv twb mus li ob hmo peb hmo tej kuv yeej pw hauv tsev tsis tshua xwm yeem no los mas. Ces kuv poj niam tos tsis nyoo kuv ploj ntais mus kiag hauj lwm lawm ntag ces nws ua nws txoj hauj lwm ntawd kiag, ces yog li kuv yeej tsis paub li na. Twb los mus txog rau lub rau hli hnub vas thib 12, tiag tiag mas thaum lub niag tsib hlis los mus txog rau lub rau hli kuv txawm tsis laib tawm mus hauj lwm qhov twg li lawm na. Kuv yeej yog niaj hnub mus rau kuv lub hoob kas ces mus ib chim yuav tsaus ntuj kuv lawj rov qab los, pw kaj ntug tag kis mus dua li ntawd xwb ces tej zaum ntshe nws thiab nws tus qub hluas nraug nkawd sib sib nco los ntshe ob tug tsis muaj sij hawm sib cuag li ces ntshe nkawd yeej tos tsis nyoo kuv ploj ntais qhov twg xwb ntag. Los txog hnub vas thib 12 lub rau hli xyoo 2019 no ces kuv txawm muaj ib tug hauv nab muaj ib pluag noj ces nws hais rau kuv hais tias kom kuv mus koom nws thiab, mus pab nws ua hauj lwm no. Hnub ntawd kuv twb pab pab nws ua hauj lwm twb yuav tsaus ntuj ces lawv noj rau thaum tsaus ntuj yog 7 moo tsaus ntuj na. Kuv rov qab los tsev ces txawm los mus npaj ris tsho, hnav ris tsho tso thiab coj poj niam tso kom poj niam nrog kuv wb mus no. Tab sis los hais poj niam ces poj niam ua tus tsis kam mus li ntag lauj, poj niam hais tias kom kuv mus kuv, nws nim tsis xis neej tsis tas ntawd los no nws tseem yuav zov tsev thiab tu wb tej me nyuam. Kuv tias ab, coj me nyuam rau niam pog lawm ces koj nrog kuv wb mus mas. Txhia txhia zaum mas kuv poj niam yeej nrog kuv mus tas li li os. Tsis hais zaum tej phooj ywg lawv muaj tshoob muaj kos los yog hais tias muaj hu plig khi tes los kuv poj niam yeej nrog nraim kuv. Tiam sis thiab no kuv poj niam yeej tsis mus li ntag, kuv hais rau kuv poj niam tias koj tsis mus ib ntsis, tsam ces lawv hu hluas nkauj los kuv nrog lawv ua la voos lawm koj puas khib mas? Nws tias tsis khib li os, koj kav tsij mus koj, kuv nkees nkees li. Nws hais li no tuaj lawm xwb ntag ces ua tsis tau tes ces kuv thiaj mus kuv lawm na. Ces tej zaum ntshe yog dab ua siab thiab kuv yeej yuav paub thiab los xyov yog li cas. Thaum kuv yuav mus ntawd ces kuv lub roj xov tooj mas yeej tag lawm os, ces kuv nyuam qhuav muaj ib nyuag tshaj hnav tsuag tsuag ris tsho tag nrho xwb ces txawm tsis laib roj rau kuv lub xov tooj. Ces tiag tiag mas kuv yuav nqa ib lub uas roj los yog tias ib lub niag npas taj lij uas yus pheej siv faj seeb tej thaum yus li roj tas lawm ces muab tshoj rau no na yom. Ces cas kuv twb npaj tau lub roj uas faj seeb ntawd tso rau ntawm rooj tib si, thaum kuv mus ces kuv txawm cia li tsis nco qab thiab lauj. Ces kuv twb mus ib qho nyuag deb tsawv ces kuv mam xav tau tias, ua cas kuv lub xov tooj roj twb tag no lawm, ib pliag yuav hu rau poj niam los hu tsis tau thiab tsam ib ntsis no muaj cov loj lawv ho hu rau yus tham hauj lwm tseem ceeb thiab ces lawv ho hu tsis laib. Ces rov qab mus nqa lub niag roj uas faj seeb ntawd lauj no ces kuv txawm tig rov qab los. Tiam sis lub niag sij hawm no mas sib npaj sib npaj ces ntshe twb yuav txog li 7 moo 30 nyov lawm os. Thaum kuv los txog ces muaj ob peb tug niag hluas lawv nyob tsis deb rau ntawm peb qaum tsev ntawd ces lawv nyiam nyiam ntaus kib taj ces lawv txawm yuav tau ib lub niag las phoo loj loj los. Lawv muab kib taj ntsaws rau ces lawv txawm tso nkauj pig pig poog poog lauj. Ces thaum kuv los txog ntawd poj niam txawm sim muab qhov rooj xauv sab hauv rau lawm. Ces niag las phoo nrov nrov ces kuv hu hu poj niam tsis teb ces kuv txawm xav tias, kuv sim mus tom tog tsev tod tsa poj niam tom tog tsev seb ces kuv lub niag tsev mas lub niag ntev ncuv rau tod ces tom tog tsev tod mas kuv kuj ua txhab lauj, kuj ua nyuag cooj qaib nyuag nkuaj npua rau tod. Ces thaum kuv mus txog rau tom tog tsev tod ces tab tom cov niag hluas xyov lawv ua cas ces fais fab tuag cas lauj. Las phoo cia li ntsiag to lawm ces kuv twb yuav hu kuv poj niam na has cas thaum lub las phoo ntsiag kiag ntawd ces kuv cia li hnov kuv poj niam tham tham xov tooj hauv txaj tuaj. Kuv twb yuav tsa nws na, kuv xav zoj tias mloog seb nws nrog leej twg tham, ib ntsis kuv tsa nws ces kuv ho yuav tab kaum nws thiab no. Ces kuv txawm khoov ntshis rau ntawm sab niag phab ntsa ntawd mloog ntag lauj. Nws muab tso uas tus sab tod lub suab kom nrov tib si, tej zaum ntshe yog cov niag hluas nyob tsis deb ntawm peb ntawd tso tso las phoo nrov nrov ces ntshe nws thiaj li muab qhib lub speaker kom nrov loj li ntawm no es nws thiaj hnov los xyov yog li cas. Xyov nws twb tham ntev los tham luv li cas kuv tsis paub na. Tiam sis los kuv hnov ces hnov nws hais tias, Es tuaj ces tuaj xwb. Tiag tiag ces ntev ntev no kuv yeej nco nco koj, yeej tsis tau ntsib koj lawm thiab. Tab sis mas kuv tus txiv mus zoj ib pliag los xwb lauj, yog hais tias koj yuav tuaj no ces koj txawm tuaj sai. Ces niag Hmoob hauv txawm teb hais tias, Es koj tus txiv mus hov ntev koj tus txiv mam los na? Ces nws hais tias, Es kuv tus txiv mas tej zaum ntshe thaj tsam 10 moos los yog hais tias 11 moos tej ces nws los lawm ntag. Ces niag Hmoob ntawd txawm tias, Au, yog li ntawd ces wb sib ntsib ib pliag ntawm qhov chaw qub na. Ces kuv poj niam cia li teb tias, Ua li ntawd los mas tuaj tsuag tsuag no na. Au, thaum kuv hnov dheev li no ua cas ho tham txawv txawv ne. Kuv muab xav rov qab rov qees hais tias nws nrog leej twg tham cas tham ntxhi tsawv thiab tham yau yau. Nws tus nru lus ho mas zoo nkaus li tham ntshai ntshai tsam muaj lwm tus hnov. Tsis tas li los tseem hais tias tus txiv tsis nyob lawm, tus txiv mus 10 moos los yog 11 moos tej ces los. Thaum ntawd kuv xav zoj tias, Au, niag tsov tom no, yuav tsum yog nws tham hluas nraug lawm xwb ntag, tej lus no yog lus hluas nkauj hluas nraug. Yog tsis yog lus hluas nkauj hluas nraug mas yeej tsis tham li ntawm no no ces mob kuv siab ceev ceev ces kuv xav zoj hais tias ob tug yuav sib ntsib qhov chaw qub no, nws yuav tsum yog hais tias sib ntsib xyov ntev lo lus li lawm ntag na. Yog li kuv yuav tsum zov xwb ntag, yog hais tias kuv tsis zov tej zaum kuv tsis paub qhov tseeb. Ces thaum kuv mob mob siab no ces kuv txoj kev xav kuv hais tias kuv yuav mus koom kuv tus hua nab ces kuv cia tsis nco txog lawm lauj. Cia li xav zoj hais tias tas tseeb kuv niag poj niam no hloov siab rau kuv lawm, kuv yuav tsum zov kom tau. Thaum ntawd kuv maj mam ua ncia taw los rau tom qhov rooj tom no npaj siab hais tias yuav zov seb kuv niag poj niam no yuav mus ntsib nws tus hluas nraug qhov chaw qub uas yog qhov chaw twg ntag no. Tab sis lub niag sij hawm ntawd kuv ho muab kuv lub tsheb coj los nres kiag rau ntawm rooj vag xwb lauj. Ces yog hais tias nws qhib qhov rooj tawm tuaj ces nws yuav tsum pom wb lub tsheb xwb xwb li ces tej zaum ntshe yuav xiam lav, nws yuav tsis mus cuag nws tus hluas nraug ces xyov kuv yuav ua li cas. Ntshe yeej paim quav xwb lauj. Txawm li cas los ntshe ua txuj los mus hais tias yus nyuam qhuav rov qab los mus txog no ces no yus mam ho nqa lub npe tab lij uas faj seeb ntawd mam li mus ib chim mas rov qab los mus soj seb no nws thiab nws tus hluas nraug nkawd ho yuav mus rau qhov twg no na. Ces kuv cia li ua txuj los mus khob khob qhov rooj ua tus li tsis paub plaub dab tsi, ces kuv twb khob qhov rooj ntev loo nws mam li los mus qhib qhov rooj. Kuv tshwm plaws ces nws hais rau kuv tias, Thaub, cas koj ho rov qab los txog ntawm koj na? Kuv thiaj tau hais rau nws hais tias twb yog kuv tsis nco qab nqa lub npe tab lij faj seeb ntawd lawm, es kuv yuav rov qab los nqa vim yog tias kuv lub xov tooj roj tag lawm no na. Ces kuv txawm kom plaws mus nqa kuv lub niag roj faj seeb ntawd ces kuv rov qab hais rau nws hais tias, Kuv rov mus lawm, kuv maj maj. Ces nws txawm nug kuv tias, Es koj twb los txog ho ntev lawm cas kuv ho tsis hnov tsheb nrov? Kuv teb nws hais tias, Kuv nyuam qhuav los txog no xwb os, tab sis mas ntshe no koj nyob rau tom txaj lawm koj tsis hnov xwb pob. Tej zaum ntshe nws twb muaj tso xoom xais los li cas lawm lauj, ces kuv nkag nplo tsheb ces kuv lem hlo tsheb rov qab mus. Kuv mus kiag qhov nyuag deb tsawv ces kuv lem hlo rov qab los, kuv yeej rov qab los soj seb kuv poj niam puas yuav mus cuag nws tus hluas nraug ntawd los tsis cuag li cas. Rau qhov lub niag sij hawm no kuv lub niag siab twb tsis tus li lawm na. Kuv twb mob siab, kuv twb chim siab, kuv twb xav paub qhov tseeb tshaj plaws li. Thaum kuv muab tsheb nres kiag rau puag tom ntug kev tom no ces kuv peg ko taw rov qab los mus soj kuv poj niam. Kuv rov qab los mus soj ces ntshe nws xoom xais hais tias tsam kuv hnov nws tham nrog nws tus hluas nraug ntawd lawm los ua cas. Ces nws cia li tsis tawm ib hmo ntawd li lauj, nws cia li pw cuag tuag hauv tsev li ntag. Ces kuv zov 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 txog kiag 12 moos ib tag hmo los nws yeej tsis tawm los li lawm ntag. Nws lub xov tooj nrov muaj plaub tsib zaug los nws yeej tsis txais li. Tej zaum ntshe nws tus hluas nraug twb tuaj tos ntawm qhov chaw qub ntev es nws pheej tsis mus cuag. Ces ntshe niag hluas nraug hu tuaj los xyov yog ua cas nws ua tus tsis paub tsis ntab tsis ntws li tsis tshwm li ntag. Ces kuv zov ntev lawm lauj, 12 moos lawm, yog hais tias kuv tsis mus tsam nws paub tias kuv los zov lawm kuv thiaj tsis mus. Kuv thiaj rov qab ua nciag taw los puag tom kuv lub tsheb tom no. Kuv mam li tiv cav tsheb kuv mam los tsev. Kuv los ces kuv los khob khob qhov rooj ces nws ho sawv los mus qhib kuv. Thaum ntawd mas nws ua tus me tsaug tsaug zog tas zog li lauj. Kuv los txog ces nws nrov toog ces ua qaj qaug nyos li lawm xwb ntag. Kuv lam los mus qhau cev nrog nws pw ua ke xwb los kuv lub niag siab ces iab qhi rau nws tsis ntseeg nws ib qho lub rau tes li lawm lauj. Kuv xav zoj hais tias cov lus puag ta tsis yog hais tias kuv npau suav, los yog tsis yog hais tias kuv ua sab ntsej hnov, kuv yeej hnov tiag tiag, cas nws hais tau mob kuv siab ua luaj li. Li ntawd ces yeej yog tham hluas nraug xwb ntag, tsis tham hluas nraug es yuav tham tej lus ntawd. Ces kuv lam pw lam tig mus khawm nws xwb los kuv lub niag siab ces yeej chim li chim yeej mob li mob ua txuj kom nws tsis txhob paub xwb na. Lub sij hawm no kuv mam li ras txog thiab mam xav tau hais tias, o, yus lawm tas li xwb. Muaj tej zaum es yus lawm lawm txog tsheej hli, nyob tsam ces ntshe yus lawm lawm yus li ntawd ntshe poj niam twb deev hluas nraug lawm los ua cas. Ua cas yuav mus khib yuav mus mob kuv siab luaj, yog hais tias tsis soj tsis xwj kom tau qhov tseeb, Tej zaum ntshe lub niag siab no yuav tsis nqig ne, kuv xav tau li ntawd. Ces kaj ntug kiag tag kis hnub ntawd kuj yog hnub vas thiv ces kuv nyuaj siab. Kuv thiaj li mus sab laj qhia rau kuv txiv na, piav hauv paus ntsis tag rau kuv txiv. Kuv txiv mloog mloog kuv piav tas ces kuv txiv hais no rau kuv xwb: Au, cov lus koj piav ntawm koj mas nyab deev hluas nraug lawm lauj yawg lauj. Koj niaj hnub ua koj txoj kam koj lawm koj tas li, peb los nyias muaj muaj nyias qav nyias num thiab. Tsis mus rau pem nyab, tsis muaj twg twg mus pw ua nyab luag li ces ntshe nyab deev hluas nraug lawm. Yog nyob zoo li tej laus thaum ub ces kuv hais rau koj na me nyuam na, tsis muab nyab phob ib cuam tsuj kom txaus txaus ces coj mus rau neej tsa kwv tij nug ces nws yuav tsum qhia xwb xwb, tab sis mas zoo li no ces hais no, yuav tau xwj yuav tau zov na, koj ib leeg xwb tej zaum koj yuav zov tsis yeej npaum, tab sis mas kom cov kwv tuaj mus nrog koj zov thiab. Koj tus poj niam no yuav tsum muaj qhov txawv txav xwb ntag, rau qhov hais tias suav txij li tsib rau lub hli los mus no ces nws yeej tsis tuaj tsuj nram peb li lawm ntag. Hmo ntuj cov yau yuav mus no nrog lawv pw los nws yeej tsis kam li, nws hais tias nws mam pw nws xwb. Tsis tas li ntawd los ntu no mas plhws qhov quav ntshis ho thau tej me ris tsho tshiab tshiab coj los mus hnav, ua cob xub ntxiag ho pleev di ncauj liab ploog cuag ib tug hluas nkauj xwb mas. Nej no lawm nej yuav tsum yog hais tias nws deev hluas nraug li lawm ntag, cov lus ntawm koj tseem tsis yog lus deev hluas nraug thiab lus dab tsi. Thaum ntawd kuv txiv hais rau kuv hais tias kom yuav tau soj, yuav tau tiv tas ntes kom tau, yog hais tias ntes tsis tau ib hnub twg cov poj niam zoo li ntawm no nws mus deev deev lwm tus sab nraud ib ntsis ces lwm tus rau tswv yim rau ces tseem los muab yus tua pov tseg thiab. Ces peb thiaj li tig los mus soj kuv poj niam. Lub sij hawm thaum kuv mus hauj lwm lawm no ces kuv kom kuv niam thiab nrog rau kuv cov kwv lawv ho pab tiv tas kuv poj niam seb ho zoo li cas. Ces txawm sib soj sib soj los tau muaj ib lub hlis, tab sis yeej tsis pom kuv poj niam txawv txav li cas li ntag. Tej zaum ntshe nws yuav paub hais tias kuv paub tsawv los yog hais tias ntshe kuv los mloog tau nkawd cov lus nkawd sib tham lawm los xyov yog li cas. Ces nws txawm cia li tsis ua txawv txav rau kuv paub, tsis ua txawv txav rau kuv pom li ces tau ib lub hlis, kuv txiv thiaj hais rau kuv hais tias, me tub na, yog hais tias zoo li no lawm no ces koj xav kom koj paub qhov tseeb ces koj ua txuj rov qab dag hais tias koj yuav raug mus hauj lwm deb, yuav mus li ib lub hlis ntau no ces mam li soj thiab lub sij hawm thaum koj dag tias koj mus ntawd seb nws ho puas muaj qhov txawv txav li cas xwb lauj. Ho yog tsis li ntawd ces koj yeej yuav tsis paub qhov tseeb li. Es thiaj muab sib tham li ntawd ces kuv thiaj hais tias ua li los ua li. Kuv thiaj los hais rau kuv poj niam hais tias kuv yuav rov qab raug mus hauj lwm deb, rov qab mus li ib hlis thiab 10 hnub li qub dua. Ces kuv poj niam yeej teb kuv zoo siab hlo hais tias mus mas ua tsi mus, mus es thiaj li tau nyiaj. Rau qhov tias peb mus cov hauj lwm sab nraud li ntawd no ces yus kuj ho tau nyiaj zoo zog thiab ces zoo nkaus li poj niam tseem zoo siab hlo kom kuv mus ntag. Hnub ntawd kuv kuj ua txuj hais tias kuv mus hauj lwm no tab sis tsis mus ces thaum tsaus ntuj no kuv thiab kuv cov kwv tij peb rov qab los soj kuv poj niam. Ces peb txawm los mus zov ib hmos sib hloov nto zov, tab sis xyov yog ua li cas li kuv poj niam yeej tsis muaj qhov txawv txav li thiab. Zov zov kaj ntug tsis pom ces peb txawm tsum txawm mus so lawm. Rov qab los txog rau hmo thib ob lawm ces peb rov qab mus zov dua. Thaum ntawd ces kuv txiv yeej hais rau kuv hais tias ntshe kuv khib khib kuv ua sab ntsej hnov xwb los yog li cas, xyov puas muaj tseeb los tsis muaj no na. Ho kuv kiag los kuv yeej xav hais tias twb zov npaum no tsis pom lawm tej zaum nyaj nws yuav tsis tham no. Ces nyob rau hmo thib ob no peb nyuam qhuav mus zov zoj ib pliag ntshis xwb ntag lauj, txog kiag li 9 moos xwb ntag ces ua cas yeej tsis hnov nws lub xov tooj nrov, yeej tsis hnov nws tham xov tooj li ntag, nws yeej pw ntsiag to hauv txaj xwb. Tab sis tej zaum ntshe nws yeej muab xov tooj coj los sau ntawv rau ntu hluas nraug lawm los xyov yog ua li cas li lauj. Ces txog kiag 9 moos tawm me ntsis xwb ces cas qhov rooj txawm qhib nrov qev ntag. Kuv ntsia ua cas kuv poj niam nqa ib lub niag teeb nrog rau nqa ib lub niag thoob khub nqa nqa dej ntawd tawm tuaj ces nws kab teeb rau qab vaj tsib taug, kab teeb rau qhov txhia qhov chaw, peb twb ntshai tsam ces nws ho kab teeb pom peb thiab. Tab sis peb ho nyob ib nyuag nraim zog lawm ces nws kab kab teeb tsis pom peb tag ces nws txawm no ua txuj nqa lub niag thoob ntawd ncuj ncia ncuj ncia tuaj rau tom hav dej. Kuv tauj tau ib qho nyuag dej rau ntawm qab tsib taug ntawd, ces peb pheej ce dej ntawd ces nws txawm ce tau ib nyuag thoob dej ntawd ces no nws cia li nqa thoob niag dej ntawd rau tom hoob nab. Tab sis kuv poj niam mas hnav ib daim nyuag tiab ntaub txaij khawb kab seeb xwb os. Yog txawm cia li nqa thoob niag dej ntawd coj mus txawb rau tom hoob nab ces thaum chiv thawj nqa dej mas kuv yeej xav tias ntshe kuv poj niam mus hoob nab xwb los ua cas ne no. Ua cas txog rau tom hoob nab ces ho tsis nkag rau hoob nab lawm. Cia li muab thoob niag dej txawb rau ntawd ces kuv poj niam cia li xam pem xam nrad ces cia li phab ntug nplas qhov niag ntawd rau nram hav fab lawm lauj. Txuas ntawm kuv lub qab hoob nab rau nrad mas kuv cog ib co niag xyoob thiab ib co niag tsawb, ces wb lub laj kab mas kuj nyob tsis deb rau nrad lawm xwb thiab os. Mas nram sab qab laj kab nrad no ces kuj yog ib nyuag txoj kev uas sawv daws kuj ua tsev raws txoj niag kev nrad nram qab kiag qaum kev rau tod lawm thiab. Peb lub niag zos mas yeej yog ib lub zos loj uas sawv daws yeej nyob coob coob rau qhov txhia qhov chaw. Kuv poj niam wb lub tsev no ces nyob rau pem ncauj ke, kev puas yas pem no xwb. Ho dua li ntawd nrad ces yeej tseem muaj Hmoob coob coob nyob txuas zws ntawd rau puag nram ub lawm os. Ces ntsia kuv poj niam txawm cia li mus ploj rau nram ob peb tsob tsawb uas kuv cog thiab ob peb tsob xyoob nrad lawm ntag lauj. Ploj ntev loo ua cas tsis tawm ces peb txawm sib ntxhi zom zaws tias yuav tsum yog lawm ntag lauj. Cia maj mam mus soj tab sis mas nyob rau tom lub hoob nab no ces ho taws ib lub nyuag me nyuam teeb doj fais me me ais ces pheej cig lawm liav thiab. Yog hais tias mus kiag ntawm hoob nab ntawd mus ces tuaj nram hav tsawb mas yuav tsum ntsia pom yus ces xyov yuav ua cas li lauj. Tso ib co neeg khiav khiav mus tuaj sab qab laj kab nram mloog seb puas hnov kuv poj niam ua txawv txav li cas nrad ua cas kuv poj niam mus ntev loo lawm no. Ces thiaj li hais tias kom kuv thiab kuv ib tug kwv wb mus no ces wb thiaj tej ntxiag qhov ntawd lug kiag rau puag sab tod khiav li khiav khiav li khiav qhov nyuag deb tsawv thiab. Wb los txog kiag rau nram sab qab laj kab na ces maj mam mloog raws tus ntsaj laj kab ntawd los mus. Kuv tus laj kab mas kuv yeej xov xov pom xwb ces yog hais tias yus nkag no ces yeej tseem nkag laib thiab os. Ces thaum wb mloog kiag los txog rau ntawm sab laj kab ze ze rau cov hav tsawb ntawd ces hnov mas suab tsuav ntsuag npij nphij nphooj nphooj xwb ntag lauj. Ho kuv niag poj niam ces npo pa ib zaj ib zaj ho ua suab ib ib wb wb hauv tuaj ces kuv mob siab ceev ceev nyuag tsov tom nyuag mus dev no. Yog kiag qhov kuv hais lawm lauj, nws qhov chaw uas nws teem nkawd sib sib ntsib ces yog no ntag. Tom yav tas los cov niag hav tsawb ntawd do do tas zog zoo nkaus me nyuam yaus pheej tuaj ua si los xyov yog pheej tuaj quj mus quj los. Kuv nug kuv poj niam, kuv poj niam tias wb cov niag me nyuam thiab lauj, me nyuam yaus nruab zog lawv tuaj nkaum ntxoo tuaj ua si no, tuaj nkaum ntawm cov hav tsawb ntawm ko xwb. Lub niag sij hawm no kuj yog lub niag caij ntuj qhua thiab ces cov niag nim no nyob rau tej niag qab xub tsawb hauv los kuj du lug na. Kuv nim xav tias ntshe me nyuam yaus li qhov kuv poj niam hais, qhov tseeb tiag ces twb yog kuv poj niam thiab nws niag qub hluas nraug nkawd ntag. Ces kuv siab ces lub niag sij hawm no kuv pa zoo nkaus li yuav tu tiag tiag li lauj. Xav tas chim yog tias muaj nplaum ntshe kuv yuav daws kiag ib lub niag yuj kiag qhov ntawd lawm pem nrov ntwg kom ua nws ob niag tuag ib pawg pem. Mob kuv siab ceev dhau lawm ces kuv cia li nkag kiag cov niag xov pos ntawd rau pem, tsis nco qab hais tias tsam cov niag xov pos ntawd chob yus li ntag. Tiag tiag ces qhov niag chaw no ces neeg twb nkag nkag du lug, xyov yog me nyuam yaus nruab zog nkag los xyov yog leej twg nkag kuv tsis paub li ces kuv niag kwv lawv liag kuv qab. Kuv nqa ib lub teeb nyem pom kev dawb dawb tag zog thiab ces kuv mus kab teeb kiag rau tas tseeb lauj, ob niag ntsej muag ntawd tseem sib khwb nrees rau ntawd. Yav nrad ces yeej tsis muaj ris tsis muaj tiab npog li no, haj cav nqa ib daim niag lev tuaj pua rau ntawd ob niag sib tsaj thiab. Ces kuv ces mob kuv lub siab khi rhe, kuv xav zoj niag tsov tom no tuag kiag na ces kuv tib lawg taw rau niag ntsej muag no khwb nkaus rau sab tod. Thaum no kuv txiv thiab cov kwv tij lawv twb dhia vij vooj pem tuaj mus lawm os. Thaum ntawd ces niag ntsej muag ntawd sawv tsees khiav kiag na, tab sis kuv cov kwv tij vij vooj pem tuaj puav nkaus ces peb thiaj muab nkawd ntes tau. Kuv poj niam ces los zaum tib tug niag tshee noj tshee na ntawm daim lev, rub tiab los mus npog npog nws qhov quav ntawd xwb. Ces thaum peb muab ntes tau lauj, ua cas yog peb niag phauj niag tub uas thaum ub yeej yog kuv niag poj niam no tus qub hluas nraug. Ua rau kuv ces haj yam chim lauj, yus yeej yog ib tug neeg ua laj ua kam, yeej xav hais tias rub yus lub siab kom ntev ntev. Tiam sis mas xyov ua cas yus lub niag siab no yog siab Hmoob, lub niag siab khib poj niam. Xav tas chim ces xav muab nkawd tua pov tseg kiag ntawd. Ua tsis tau li cas ces kuv rho ob ncaws taw rau niag ntsej muag Hmoob ntawd. Kuv xav hais tias muab nws ntaus ntaus ib ntsis cov niag laib no, zoo tsis zoo tsam dhau qhov no tseem yuav tuaj muab yus tua pov tseg thiab ces chim npaum twg los ua ib siab ua. Kuv niag poj niam kuv chim dhau lawm ces kuv los rho ob peb tawg ncuav tag nrho kuv lub zog txiv neej rau nws sab niag plhu ces rau qhov ntawd los nws sab niag plhu o nkoos lam loj li loj. Kuv yeej xav hais tias yuav muab tsuj kom nkawd nplaig loj av ntag no tab sis kuv cov kwv tij kuv txiv lawv hais tias kom tsum lawm, ua li ntawd xwb tau lawm, muaj cai nyob tsis lig mam hais no ces peb cia li muab nkawd cab los txog rau pem tsev pem no. Thaum no mam hu xov tooj rau dab laug lawv, hu rau yawm txiv lawv. Ces mam li hu xov tooj rau niag phauj lawv thiab no niag ntsej muag ntawd niag poj niam na. Ces thaum no phauj thiab yawg laus nkawd kuj tuaj txog, ho cov dab laug ces lawv hais tias lig lig lawm lawv tsis tuaj, tuaj lawm ib qho nyuag deb tsawv thiab ces kaj ntug tag kis mam tuaj no ces cov neej tsa lawv txawm tsis tuaj. Tsuas yog hais tias niag phauj thiab niag yawg laus nkawd tuaj na, nkawd tuaj txog ces nkawd txawm thov thov hais tias thov kom peb tsis txhob ntau nrov no, peb tsis txhob cab mus rau pem nais npab, txhob nrov teb nrov chaw. Txawm li cas los peb kuj yog txheeb yog ze thiab no, peb ho tsis saib lawv niag tub tsis tsim txiaj ntawd lub ntsej muag los thov kom saib phauj thiab yawg laus nkawd lub ntsej muag. Thaum ntawd ces yawg laus nkawd kuj thov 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 kuv txiv lawv los lawv kuj muaj kev sib hlub thiab. Ib txwm niag yawg laus ntawd los lawv yeej yog neeg muaj muaj nyiaj, kuj yog neeg tseem ceeb neeg tsim txiaj yav tas dhau los. Ces kuv txiv thiaj hais tias ua li los ua li. Tab sis tus nyuag ntsej muag deev kuv poj niam ntawd, tus poj niam tuaj txog ces nws chim chim nws hais tias Yawg ntsej muag liam ntawd zoo li no ces muab nws luag zog lawm pem no, coj mus rau lub teb lub chaw xyav, coj mus rau teb chaws no qhia rau zej zog sawv daws paub tias ntsej muag liam mus deev tej poj niam no na. Tab sis phauj thiab yawg laus nkawd tsis kam thiab, ntshe nkawd hlub nkawd niag tub ntawd thiab. Ces nkawd thov thov lauj, kuv lub siab ces kuv yeej hais rau kuv txiv thiab kuv cov kwv tij tias chiv tag npaum no muab nws cab rhe rau pem nais npab es muab nws ntaus cua ntaus nas pem, kom ob nyuag ntsej muag no zej zog paub hais tias nkawd sib deev no. Tab sis kuv txiv hais tias txhob ua li, ces yuav yawg laus hais ib zaug no na. Ces thaum ntawd yawg laus thiab kuv txiv lawv sib tham sib tham ces yawg laus cia li nqa tau 10 nyuag lab coj tuaj thov thov kuv txiv lawv hais tias kom lawv tsis txhob ua nyuab li ntag, 10 lab no ces muab kho kuv thiab kho kuv txiv lawv tso, tsis txhob muab lawv tus tub cab mus rau pem no, ua no ces yuav puas koob puas npe. Ces kuv chim chim tas zog lauj, lub niag siab xav tas chim 10 nyuag lab no yeej kho tsis tau kuv no lub siab kom zoo rov qab los li. Tab sis muab xav xav yeej tsis yog tim lawv niag tub tag nrho thiab, yeej yog tim kuv niag poj niam thiab ces kuv lub niag siab iab qhi kuv niag poj niam lawm lauj. Hmo ntawd ces cia li muab sib tham tso tseg li ntawd. Kaj ntug tag kis ces yawm txiv thiab dab laug lawv tuaj. Thaum lawv tuaj txog ces cov dab laug mas cem cem kuv poj niam tas zog, lawv hais tias kuv poj niam yog ib tug niag poj niam uas tsis tsim txiaj. Ua cas nws twb tau ib tug txiv zoo, ib tug txiv tau laj tau kam zoo li kuv, es niaj hnub tso nws nyob rau lub vaj lub tsev ntxuav tes ntxuav taw dawb paug xwb, twb tsis laib mus khwv tawm fws los yog hais tias tiv tshav tiv nag ua liaj ua teb. Twb tsis zoo li cov dab laug lawv, lawv niam khwv khwv nce toj nqis hav, tej niam dab laug lawv ceb muag zuj zus. Es dab laug lawv twb tsis yog neeg laj neeg kam, twb tsis yog neeg no yuav muaj nyiaj muaj txiaj zoo ib yam li kuv. Es cov niam dab laug lawv twb tsis hloov siab rau dab laug lawv, cas lawv yuav tau ib tug niag muam liam ua luaj li. Lawv muab nws tsawm tsawm ces nws zaum cuag vos quaj lauj, quaj nplaig hlauv leg cuag npaum nkaus luag tej muab nws ntaus tso tseg. Quaj dhim dhim dhuv dhuv mas so ntswg hlij hlij hlub hlub, ua cas nws yuav tu siab heev lawm lauj. Tus niag ntsej muag lub niag siab lim hiam siab nyoos es tseem deev nws tus niag qub hluas nraug. Puag thaum ub uas tej zaum ntshe nkawd yeej ua nkauj ua nraug es ntshe yeej sib daj sib deev txhij sib daj sib deev txhua es ob niag sib tseg tsis tau. Kuv ces kuv tsis paub, yog ib tug tub kawm nyuam qhuav kawm ntawv los txog, tsis tau tham dua hluas nkauj li, es yuav mus tham nws thawj thawj zaug nws ua zoo zoo rau yus ces yus cia li xav hais tias poj niam ces ntshe nws thiaj yog tus uas hlub yus thiab ua zoo tshaj plaws rau yus lawm xwb. Cia li quag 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 quav thiab yuav nws, xav hais tias yuav tau nws lawm ces hlub hlub nws yav tas dhau los muab tsuj nthi ntawm taw. Txawm nws yuav tham cuaj tug kaum tug los yus tsis suav li ntag no, ua cas los txog rau hnub no es nws tseem ua rau yus mob mob siab zoo li ntawm no mas chim kuv siab tshaj plaws, cas nkim lub niag zog uas yuav qab qab rau noj yuav tshiab tshiab rau hnav, xav tau txoj saw kub zoo li cas los yuav du lug rau coj. Siab xav tas chim ces xav muab nws tsuav mos mos, tiam sis ua tsis tau zaj twg ces cov dab laug lawv muab nws tshob tshob txaus ces lawv hais rau kuv hais tias yawm yij, koj puas yuav peb niag muam no lawm, yeej paub hais tias niag tsis tsim txiaj. Peb cov txiv neej ces yog poj niam deev hluas nraug li ntawm no lawm ces tsis hais koj tsis hais kuv tsis hais leej twg los peb yuav tsis yuav lawm na. Tab sis nyob ntawm koj ua yawm yij ne, koj ho puas yuav los tsis yuav? Mas txawm hais tias koj yuav yuav no los peb yeej tsis muaj ntsej muag yuav ntuas nws rov qab rau koj lawm na, ho koj tsis yuav los peb yeej tsis pom qab yuav txwv los yog hais tias yuav yuam koj. Ces nyob rau ntawm koj ua yawm yij xwb no. Lub niag caij nyoog no kuv mas chim siab los chim siab, mob siab los mob siab. Tsis xav kom yus lub niag neej tawg, tsis xav kom yus lub niag neej puas. Tab sis yus niag poj niam muab yus tsuj nthi ntawm taw lawm ces kuv thiaj teb rau cov dab laug hais tias tej zaum kuv yuav tsis yuav kuv poj niam lawm. Txawm hais tias wb sib yuav mus los ntshe yeej ua neej tsis sov siab lawm. Yog lwm yam xws li hais tias kev sib cav sib ceg sib nrig sib ntaus xwb no mas tej zaum nyaj yuav muaj qhov tias sib uv es yuav muaj hnub zoo siab thiab, tab sis hais txog qhov no lawm ntag ces peb Hmoob ces ntshe yuav lees tsis tau yus tus poj niam rov qab los nrog yus nyob lawm na. Txawm hais tias lees los txog los yus lub siab yeej tsis npuab nws hlub, ho ntshe yus yeej yuav tsis hlub tau nws li lawm, vim yog tej laus hais tias dej txiag paug siab lawm na. Ces lub niag sij hawm thaum kuv hais lo lus tias kuv tsis yuav nws poob thav, ces kuv niag poj niam los quaj laug laws rau kuv thiab txhos caug kiag pe thov kuv ntag. Kuv cov me nyuam los quaj ntsuag qees, kuv poj niam los thov thov hais tias kom tsis txhob muab nws nrauj, ib sij huam nws cia li ua yuam kev li ntawd lawm los twb tsis yog tim nws tag nrho thiab, tim lawv haub haub ntxias ntxias nws thiaj li tau yuam kev li ntawd lawm. Thov kom kuv hlub nws thiab txhob muab nws nrauj ces nws quaj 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 dai lias kuv taw ris na. Ces thaum no kuv los kuv quaj, ho chim los chim, me nyuam los quaj zom zaws, ho kuv cov niam hlob niam ntxawm lawv los lawv quaj zom zaws thiab. Sawv daws teev tsis tau kua muag ces sawv daws nyias quaj nyias li lauj. Tus cem hais tias, Nyab, cas koj tseem muaj plhu quaj tus niag nplaig hluav leg koj? Koj tsis nco txog thaum koj nrhab ceg rau hluas nraug muab koj tsoob los cas? Ho tus uas hais tias, Kav liam, nws twb pom nws kev txhaum nws quaj quaj tag npaum ces nim no yuav nrauj los ua twb zoo sib tham ua twb zoo sib hais, tsis txhob hais tu nrho ntawm koj. Tsam ib ntsis tus me nyab ces chim ces nws ho mus noj tshuaj tuag. Tus hais li no los muaj, tiam sis kuv xav hais tias ntshe kuv yeej yuav tsis tau nws mus ntxiv lawm. Ces txawm hais tias yuav mob kuv lub siab npaum li twg, yeej paub hais tias kuv lub neej tom ntej es yog los xaus rau txoj kev txom nyem siab ntsws los kawg yeej yuav muab nws nrauj mus li ntag, vim hais tias nws tau muab kuv tsuj nthi rau qab xib taws. Ces kuv cia li teb ib rag ob tog tu rau kuv cov kwv tij thiab dab laug lawm hais tias li cas los tej zaum kuv yuav tsis tau nws lawm ces wb sib nrauj. Los txog rau qhov kawg ces kuv cia li muab kuv poj niam nrauj, kuv poj niam quaj quaj tag zog. Yeej hais ncaj hais tias wb lub neej 110 tsa ces yeej yog kuv khwv ntau xwb. Ces tej me nyuam los yeej poob tag rau kuv, ho tej vaj tej tsev tej tsheb los yeej yog poob tag nrho rau kuv. Kuv poj niam ces nws tsuas yog hnav nws ib ce ris tsho thiab nqa nws cov nyuag khaub ncaws mus lawm xwb nawb. Ces thaum kuv poj niam wb sib nrauj ntawd ces yog xyoo 2014, twb yog los txog xyoo 2017 ces kuv mam yuav kuv poj niam tam sim no. Ho kuv niag qub poj niam ntawd ces nws ua li ntawd rau kuv tag, kuv muab nws nrauj tag mus, mus nrog dab laug lawv nyob, lawv muaj ntsis chim rau nws tsawv thiab ces lawv tsis tshua hlub nws. Tsis ntev tom qab ntawd ces nws kuj cia li mus ua lawv niam yau lawm na. Mas txoj niag kev chim cov phooj ywg sawv daws tseem lub qub qawv rau nruab siab ib qho los yeej yog tim yuav muaj hauj lwm lawm tsheej qab hli, es yuav ua siab loj loj rau nws thiab thaum kawg nws thiaj mus deev hluas nraug zoo li ntawd. Ho ib qho mas yeej yog hmoov tsis zoo yuav tau tej niag poj niam siab phem thiab. Tsis tas li los nws yeej muaj txoj kev sib hlub, muaj txoj kev sib daj sib deev nrog nws tej niag qub hluas nraug li ntawd yav tas dhau los lawm. Ces koj lub siab los tseem swm kuv, kuv lub siab los tseem swm koj, tsuas yog hais tias koj los ua lawv tus poj niam, kuv los ua lawv tus txiv lawm xwb ces thiaj li tsis pom qab ua cas, tos tsis hnyoo muaj ua kaj los yog hais tias muaj sij hawm ces twb yuav sib ntsib sib cuag ntag. Ib qho ntxiv los tej zaum ntshe kuv coj coj kuv poj niam coj los mus yuav qab qab rau noj yuav tshiab rau hnav. Ces ntshe Aib Thaub pom tau hais tias kuv poj niam zoo nkauj ces Aib Thaub thiaj li xav rov qab thab. Vim yog hais tias lub neej thaum hluas ces Thaub yeej noj seem noj so noj nti pov tseg lawm no los mas. Ces tom qab no thaum wb sib nrauj tag los mas kuv poj niam yeej tseem niaj hnub hu xov tooj rov qab tuaj ntxias kuv dua, rov qab tuaj quaj quaj thov thov kuv dua thiab. Tab sis kuv xav hais tias yog hais tias wb los ua neej niaj hnub puav xwb no mas tej zaum nyaj kuv tseem yuav tau nws thiab, tab sis yog yuav los ua neej kom tag tiam no no ces ntshe kuv lub niag siab yuav tsis npuab nws lawm. Ces kuv thab niam quav ntsej thab nws li na, muaj tej zaum mas nws tuaj xyuas me nyuam mas nws yeej ua khwv khwv txhob txwm tuaj thab kuv, tab sis kuv tsis khev nws. Ua thaum kawg kuv yuav kiag kuv poj niam ces nws tu tu siab ces ntshe nws niam thiab nws txiv nws tej nyab tej nus lawv tsis nyiam nws thiab cia li ua ib siab mus ua lawv niam yau. Tsis ntev tas los ntawd kuj tuaj xyuas kuv cov niag me nyuam lawm thiab, tab sis txom txom nyem khaub khaub hlab tag zog tib tug ceb muag zees lawm xwb. Kuv ntsia nws mas ntxim li nws yuav khwv khwv nce toj nqis hav thiab, ntshe yuav tsis tau so ib pliag li vim hais tias nws mus yuav txiv npab npab nauj thiab deb deb nroog kawg lawm na. Thaum kuv pom nws txom nyem li no, kuv kuj hlub nws kawg, tiam sis xav txog txoj niag kev uas nws nrhab ceg hlo rau lwm tus ces peb lub niag siab txiv neej Hmoob no txawm cia li lees tsis tau qhov ntawd lawm. Yog li kuv thiaj li ua ib siab muab nws nrauj puag thaum ntawd. Kuv xav hais tias niaj hnub tam sim no nws txawm yuav txom nyem los qhov ntawd yog qhov nws xaiv, es kom nws tsis txhob tu siab rau lwm tus, nws yuav tsum tig mus tu siab rau nws tus kheej xwb. Es yog li kuv zaj niag neej neeg los yog hais tias kuv lub niag neej uas poj niam deev qub hluas nraug, ces muab tham los mus xaus li ntawm no. Ua tsaug rau cov niam cov txiv cov mloog sawv daws tau mloog puag tom los hauv paus xaus rau lub ntsis li ntawm no thiab. Thaum kawg no thov ua tsaug ntau ntau rau tus npawg los yog tus phooj ywg Tub Vwj uas tseem niaj hnub hais dab neeg rau peb mloog thiab ho tseem muaj lub sij hawm los mus tham kuv zaj dab neeg ntawm no. Ces li tus phooj ywg ntawm no nws kuj sau tuaj li ntawm no yom. Ces kuj thov ua tsaug ntau ntau rau tus tswv zaj dab neeg los yog hais tias tus npawg ntawm no thiab. Dhau ntawd los kuj ua tsaug rau tsoom phooj ywg sawv daws uas tau txhawb nqa kuv los yog tau mloog kuv zaj dab neeg no. Es thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, peb mam los sib ntsib dua nyob rau lwm zaj.